2020 чыл республикада хакас тілінің чылы тіп чарлал парған. Ағаа чарыдып, город-аймахтарда чыылығ пайрамнар, марығ-ойыннар иртірілче. Асхыстағы Николай Катановтың адынаң муниципальный музейнің тоғынҷылары, тізең, аалҷыларны тустарҷа чорых пар килерге хығырчалар. Наа ӱгредіг чылы таңда даа анда хакас пічиинің тархынына чарыдылған кӧзідіг азыл парды. Ағаа хоза турчадаң хакас тілінің кӱні таныхталар. Кізі хасхаҷынаң позының сағызын алай ба пірее киректі килер тӧллерге артыс саларға сағынған. Ол сурығны аймах чоннар пос оңдайлы пӱккеннер. Кем дее хоостар, кем дее танығ сиглер пастыра, кем дее тосты алай ба мал тирізін тузаланған, а кем дее тасты кирт салған. Хаҷан даа, давно, я, мындағ хоостар полғаннар, нимеде, тасты. И ол хоостардаң анаң уже парысхан петроглифтер, анаң уже пос, ниме, пос тілінең, ниме, пасхан, ну, буквалар уже парысханнар. Петроглифтер, иероглифтер и руническая письменность. И пу тастың хоостардаң можно кӧрерге, что, ну, пістің уже давно уже мындағ письменность пар. Пу кӱнде тузаланылчатхан хакас алфавиді орыс алфавидіне тӧстене пӱдірілген. Совет ӱлгӱзі тузында ағаа прай хазнадағох чіли кӧп алызығлар, кӧп наа нимелер кирілген. Олар алынҷа буквалардаң пасти тиксі пӱдізіне теелгеннер. Иң чапсых ниме кӧзідігде мин сағынчам, хаҷан совет тузында хакас алфавитті кириллицанаң ниме алып, кириллицанаң латиницаға, латин тіліне алыстырысханнар. Анаң соонаң киліспеенде палаларға аар полған ӱгренерге, хатабох кириллица алфавитха кірісхеннер. Хакас пічиинің тӧстелгеніне паза аның хайди тилееніне чарыдылған кӧзідіг Асхыстағы Николай Катановтың адынаң музейде пір ай тоғынар. Ол иң пастап ӱгренҷілерге паза тіл тархын сурығларынаң айғасчатхан чонға чапсых полар. Чуғынҷах ағырығ тарапчатхан туста кӧзідіг залынзар пір саңайға кӧп кізі кір полбас. Анзын аалҷыларға санға аларға кирек. Алексей Боргояков, Игорь Брюханов, хабарларға.